Nowend zusamme un alles klar soweit. Beim letschte Mo hammer jo so die Kirch e kleenes bissje entweiht, awwer ich mään, die wollte de Krawall hon, die hon angefang, ich konnt do nix dafür. Un sie han kriet, was se verdient han. Un jetzt müsse mer halt mo gucke, wie es jetzt weitergeht. Die Schlucht hot sich schun so e bissje aufgetan. Mir sin owwe uffm Plateau, irgendwie werre mer schun runnerkomme. Viel Spaß. Leiter voraus. Leiter? Hier sieh ich kee Leiter. Sprungangriff? E Leiter is hier jetzt halt eigentlich wirklich net, oder? Wie is das? Solle mer hier vielleicht runner? Sprungangriff, weiß ich überhaupt net, wie das geht. Nein, ich will net zurück. Nemm ich jetzt das Estus-Flakon-Ding? Ah jo, natürlich. Schieß du nur enuff. Alles klar. Was denn noch? Jetzt nemm ich das Ding do bitte. Das is schun mo ganz gut. Geschafft, naja, geschafft. Ich würd jetzt net sagen, dass das geschafft is, awwer Leiter sieh ich do jetzt halt noch immer net, ne? Wahrscheinlich muss ich dann hier runner. Nein. Ah jo, is abgeschloss. Herrgott noch emo. Ach, ah ja, natürlich. Jetzt, ah jo, alles druff. Alles her damit. Alles her damit. Do weiß ich jetzt awwer wirklich net so genau. Ah, fuck, jetzt sin mei ganze Seele do unne. Alter Scheiße. Ich weiß jetzt net genau, wie viel's ware, weil ich's jetzt net im Blick hatt. Awwer es sin uff jede Fall viel zu viel, als dass ich die jetzt wirklich verliere wollt. Un es is einfach so ärgerlich. Wo is er dann, de Unsterblichkeitsring? Haha. Un ich hab halt einfach überhaupt kee Plan, was ich dort an der Stell mache muss. Das is ja eigentlich das viel Schlimmere. Also ich sag mol, do sin jetzt so viel Gegner. An für sich müsste jetzt... Ich weiß net. An für sich müsste jetzt vielleicht einfach mit em Boge zuerscht mol versuche, e bissje uffzuräume, bevor du dann dort weiter Progress machsch, ne? Denk ich. Ja gut, do müsste jetzt eigentlich erscht mol Ruh sin. Genau. Awwer warum is jetzt hier an der Stell... Alter, wollt ihr mich verarsche? Nee. Ich wollt grad saan, ey, Alter, do muss doch jetzt einfach e Bonfire sin. Ne? Un was is? Do is zwar eens, awwer wie se's widder versteckt han. Un dann is dort ach einfach e Leiter. Das heißt, du muscht noch net mol runnerspringe. Ah jo, als widder Spinne am Start. Natürlich. Ich glaab, es hackt. So mache mir das net. Es is einfach steuerungstechnisch, es is wirklich e Graus. Muss mer einfach saan, wie's is. Komm, dann hock dich do jetzt anne. Jetzt hol ich dir widder e Schlappertränkche verdummbeidelt. So. Jetzt mache mir do unne mol Licht. Jetzt bringe mir mol Licht ins Dunkel. Sehr schön. Ja. Sehr gut. Was hammer hier? Seele eines stolzen Ritters. Das is doch schon mol sehr gut. Ja, ich weiß net. Irgendwie die Spinn do owwe, die tut mich noch so e bissje triggere. Die muss weg. Fertig. Die muss weg. Do gibt's nix. Die muss weg. So. Sehr, sehr schön. Jetzt lunsele mer do mo raus. Ei, ei, ei. Ei, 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 guck der se an. Guck der se an, wie se ääne widder verarsche wolle. Alter! Heerscht du bal uff, uff mich druff zu spucke? Geh weg! Frechheit. Spuckt die mich an. Wobei, Spinnewebe soll ja eigentlich, soll die net irgendwie so reinlich sin oder so ähnlich? Und gut sin für irgendwie so Geschichte? Ja, dem kennt mer jetzt von hinne gewwe, ne? Boah, Scheio, zack, stupp ne runner. Is die Frage, wo wäre jetzt im Zweifel unser Seele? Was? Vorsicht unten und dann Hurra für Leuchtfeuer? Mir war doch jetzt ewe quasi am Leuchtfeuer, oder net? Ah ja, natürlich. Guck das an, wo's widder stecke tut. Alles druff, alles druff. Alles druff. Heerscht bal uff. Heer uff. Uffheere. Alter, bist du aggro. Noch ääner. Nein, treffe. Alter, bleib doch mol stehn jetzt. Danke. So, jetzt ware do awwer doch ganzer Arsch voll Spinne. Ajo. Einer derlich. Guck das an, wo se stecke bleiwe. Batsch. Hoffentlich is se gestorb. Natürlich net. Und jetzt kann der ach noch net emol so tief ziele, ne? Das is awwer jetzt ach ärgerlich, dass hier mei Seele genau uff der, nein! Alter. Genau uff der anner Seit leie, ne? Nein! Net, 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 net! Oh, fuck, ich hab gedacht, der fällt runner. Alter. Heer uff. Sei net immer so zappelig. Bleib ruhig. So. Genau. Jetzt kriege mer do zumindeschtens mol e kleiner Überblick. So, dort darf mer jetzt natürlich net runnerfalle. Das is klar. Sehr gut. So, awwer do ware doch noch viel, viel mehr Gegner, oder? Ich bin mer eigentlich ziemlich sicher, dass do noch mehr Gegner ware. Das Problem is, wie weich ich dene Dinger jetzt aus, ne? Die Frage is, muss ich das überhaupt? So. Ja, noch immer zu, is mir schon klar. Fuck. So. So. Vielleicht net do rin. Nein, ich bräucht e annere Waff, bitte. Nein. Nee. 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 Nein. Nee. Nein, do kann ich net hoch. Fuck. Nein! Wo muss ich denn do hin? Do hinne oder was? Ich will doch nur mei Seele zurick han. Mehr will ich doch gar net. Fuck, verdammt. Scheiße. Ich mein, so viel sin's net. Ich hatt eigentlich gedacht, dass mehr sin. Bin ich jetzt aa mol ehrlich. Jetzt han ich do so zwee Krüppel kaputt gemacht un dann krieg ich 12.000, ey. 12.000 Seele. Das is jo quasi nix. Also wirklich nix. Frieher, do konnt mer, wenn mer e Boss platt gemacht hat, jo, wenigstens mo irgendwie, wie soll ich denn sage, wenigstens mo zwee, drei Level mache. Jetzt, do geht jo gar nix mehr. Ah jo, do war er. Ach jo, ich wusst doch, irgendwas war doch noch. Eigentlich mit dem Ding hätt mer jo mehr Reichweite, ne? So. Was geht mit eich ab? Und tschüss. Komm, do is noch een. Drecksvieh. Jetzt net, dass ich was gege Spinne hätt. Solang se net in meiner Näh sin, han ich überhaupt nix gege die. Aber also sobald ich die siehe, brauch ich se halt nimmi. Mach die Zäh auseinander beim Schwätze und nuschel net so. So. Is jetzt halt, was mach ich denn jetzt? Was mach ich denn jetzt? Wenn ich wisst, wo die ganze Drecksspinne herkomme sin. Ich weeß es aber jo net. Aber was ich weeß, is, dass ich do unne dene Held scheen fort mache jetzt. So, noch eener. Sehr geil, dann is der nämlich schon mo weg. So, jetzt war hier irgendwo noch eener. Genau, ganz do unne war noch eener. Do war aber irgendwo ach noch e dritter, oder? Komm, in der Zwischenzeit, wo du dich abreagierst. Wo du dich abreagierst, wollt ich eigentlich die Spinn do runnerhole. Hat's natürlich wieder net geklappt. Nein. Jawohl. Warum kann die jetzt net in das Schlundloch do rinfalle? Das wär doch mo geil Aktion gewes jetzt. Konnt's sich aber wieder nicht dazu durchringe, ne? Noch eener. Sehr gut. Was is denn das für e Ausgang? Könne mer dort rin? Dort komme mer aber net hoch, ne? Ach, das is uff de Zwischenebene. Ich hab ewe gedacht, das wär irgendwie ganz unne. War hier jetzt net noch irgendwo so eener? Ich hab gemeent, do wäre zwee gewes, die so gefeuert han. Hinne, der is weg. Mei Seele leie jetzt do quasi mitte am Arsch der Welt. Dat is e Leuchtfeuer. Aha. Noch eener? Jawohl. So. Ach, do hinne is ach noch so Drecksvieh. Irgendwann reicht's doch ach noch emol jetzt. Do is irgendwo e Loch. Un hundertprozentig kommt do ach wieder so e Endgegner, der e Spinn is. Weil alles annere kann, is, also geht quasi net, ne? Wissen Sie, ich würd jo jetzt do runnergehe un mei Seele hole, aber ich han noch immer das Gefühl, als wär hier, als wär das noch immer kee so richtig gut Idee. Un vor allem weeß ich halt net, wo ich jetzt hin kann abhaue, wenn ich mei Seele hab. Ah, gut. Komm, mach die Dier mo zu, bitte. Mach se zu. Bitte mach se einfach zu, die Tür. Genau. Och, muss das jetzt sin? Wow. Jawohl. Alter, han ich do Glick gehat. Wenn der eemol durchgelad hätt mit seinem Ding, do wär ich halt fort gewes. Awwer sowas von fort gewes. Alter. Flammeschmetterling, das is eigentlich gar net so schlecht. So geht's net uff. So geht aach nix uff. Na ja, gut, so Wahrheitsverkünder is sie vielleicht gar net verkehrt. Hinterteil. Ich weeß net, was die mir immer mit Hinterteil sahn wolle. Alter. Guck der das do mo an jetzt wieder. Jetzt komme die bestimmt do ringeflitzt, ne? Sehr gut, do war doch noch e Zwotti. Do war mindestens noch e Zwotti. Ich hab's genau gesieh. Do hinne is aa noch een. Do is noch mehr wie een. Das is alles nicht so erquicklich. Ach hopp, ey. Woher soll man das dann alles wisse immer? So. So. Boge. Wieder jetzt 60 Pfeile weggeknüppelt für dene Shit hier. So. So, do ware jetzt aa noch irgendwie 3000 Spinne. Ah jo, als. Geh doch bitte do rin, Herrgott noch emol. Versteck dich hinnerm Feier. Gut. Jetzt schleiche mer uns von hinne an und hoffe, dass er's net mitkriegt. Ah, jo, kriegt er's mit. Tschüss. Schwätz doch so, dass mer dich versteht, bitte. So, do unne war ach, ah, jo, war do unne eener. Genau, jetzt pass uff. So, mei Lieber, du bisch fällig. Was wabert denn do hinne in der Eck? Siehn er das? Is das unsichtbar? Siehn er jetzt, wie der Pfeil do drin steckt? Do wabert doch was. Awwer das hot hier kee Dings, kee Energiebalge, ne? So, jetzt pass uff, dann mache mer zuerscht dich do unne. Okay, der schießt unne gege de Steen. Das heißt, mir sin hier relativ safe, oder? Ja. So, jetzt kommt do die Spinn. Falsch. Besser. Dann war hier noch irgendwo Spinne. Awwer ich glaab, do konnt mer jetzt zuerscht quasi. Is das Ding do unne weg? Mer sieht's jetzt halt natürlich net, ne? So, okay. Wenn ich wüsst, wie ich das Teil do jetzt krieche. Ich weiß net, ob das dann, soll ich das mol mit de Keul probiere? Jawohl. Ach, die Keul, das is einfach die Keul, fertig. Gucke mol, do is ach e Ingang. Nee, do sin mer net rauskomme. Es is jetzt halt wieder die Frage, was machsch jetzt, ne? Weil das sieht so aus, als würd mer do durchbreche, ne? Siehn er das? Schurke voraus. Ich kann jetzt halt sowas einfach net gebrauche, ne? Ja, ja. Drecksvieh. Do hot's doch ewe widder so gekruschelt, als wär do irgendwie was. Ich will jetzt eigentlich net do lang gehe, weil ich will jetzt mei Seele han. Kennt jetzt natürlich sin, dass ich dort quasi lang muss, um quasi ans Leuchtfeuer sozusagen zu komme. Das weiß ich jetzt net so genau. Aber hier ware jo noch ganzer Arsch voll Spinne irgendwie. Ich kann mer jo immer net behalle, wo die dann genau ware, ne? Aber do unne, die lebt jo schon mol noch. Bewegt sich jo. So. Do hot noch irgendwo een gehong und gezappelt. Irgendwo war hier noch een, ich weiß ganz genau. Die hat irgendwie do an de Wand gehong. Do hatt ich se von hier, glaub ich, gesiehn, ne? Ach ja, do hot se sich versteckelt und die hot ach e Giftstachel, die Drecksau. Die do unne, do is jetzt nix mehr, ne? Dort hinne war ja das eine Teil, wo mir rin konnte. Jetzt gehn mer do mol schnell rin. Mache die Tür zu. Und nemme Schlabbertränkche. So. Leuchtfeuer. Wow. Do steht jetzt zwar Leuchtfeuer. Frau voraus, deshalb Stoß. Eher net, ne? Mache die hier die Wand kaputt? Ich hab halt Schiss, ne, wenn ich jetzt de Boge in die Hand nemm und dann stoßen se do irgendwie durch oder so. Naja, das kann ich vergesse, ne? Jawohl, noch einer. Ach, shit. Die hat die Tür schon kaputt gemacht. So, jetzt kommt se wahrscheinlich do rin, ne? Sehr gut, sehr, sehr gut. So. Ruhig bleibe, ruhig bleibe. Ganz ruhig bleibe. Noch is alles im grüne Bereich. Gegenstand nehme. Kommen die Drecksviecher jetzt do her? Jawohl, okay, gut, dann, die muss ich jetzt mache. Nein. Alter. Jawohl, jawohl. Sehr gut. Sehr gut. Ja. Alter. Jawohl. Alter, was geht mit dir ab? Joi. Dabei han ich Schiss gehat. Bin ich jetzt mol ganz ehrlich. Ruhe voraus. Bleib leie. Zappel net so. Ach, fuck. So krieg ich immer e Herzinfarkt, ey. Krumm-Axt und Seelenstrudel. Das hört sich aa lustig an. Es is, ja, naja, gut. Es is halt kee Appelstrudel, es is e Seelenstrudel. Nein, ich will net zurück. Das will ich han. So. Kenne mer hier hoch? Ja. Ja, okay, ja, do weeß ich jetzt awwer aa net so genau. Wo komm ich do jetzt raus oder rin? Versucht springen. Skelett, ja. Titanitbrocke, das is schun mol gut. Uff jede Fall. Warum soll ich hier springe versuche? Also, ergibt iwwerhaupt kee Sinn. Ach, guck emol, do is aa widder alles voll. Es reicht doch jetzt aa nochmol mit dene Drecksspinne do. Nee, ich will net zurick jetzt. Ihr Leut, gebt mir doch bitte einfach e Leuchtfeuer. Es is doch jetzt net zu viel verlangt. Einfach e Leuchtfeuer. Einfach nur e Leuchtfeuer. Mehr brauch ich gar net. Jawohl. So, einfach e Leuchtfeuer gebt mer doch bitte. Mehr net. Einfach nur e Leuchtfeuer. Jetzt, jo, du, pass uff, so, zack. Zack. Guck mol, kann ich dich aa noch hole? Oh, das war vielleicht net so clever. Das war jo Spinnemensch, ne? Die sin jo wahrscheinlich e bissje fieser. Ich weeß jetzt halt net, wie ich nochmol zurickkomme soll. Naja gut, höchstens mit Springe versuche. Gut. Sehr gut. So, is do noch irgend... Ah, jo. Guck das an, wo se sich versteckle. Überall, überall. Jetzt gehn mer do nochmol rin, do solle se grad do herkomme. Solle se grad do herkomme. Kommt jo, denk ich, ne? Ja, kann natürlich aa sinn, dass die jetzt quasi so ungünstig dort in em Gebiet is, wo se jetzt wirklich net zu mir kommt. Alter, han ich mich, nein! Hör uff! Han ich mich jetzt wieder so verzählt an der Stell, oder was? Sin die Seele wieder weg. Jetzt muss ich wieder gucke, wie ich dort ankomme. Tut mer leid, wenn ich noch emol jetzt an die Seele komm, dann is mir's grad egal, dann nemm ich de Heimkehrknoche und fertig. Soll es mich grad hinnerum hewe. Ich weeß halt wirklich net, wie ich dort hinne an das Leuchtfeuer dran komme. Kommt her. Und ich hasse Spinne wie die Pest. Spinnewebe und Spinne. Alles, was mehr Glieder hat als ich, hass ich. So. Verstehst du nicht? Gut, dann war hier der in der Eck, ne? Irgendwas is doch, ach, wabert doch ach noch dort hinne in der Eck, ne? Der trifft mich, glaub ich, net. Ah jo, guck, wo der Pfeil wieder stecke bleibt. Ah ja, natürlich, mitte in der Luft. Komm, noch einer. Nein! Jawohl, noch zwei, noch einer. Es is so ärgerlich. Guck der das doch an, wo der stecke bleibt. Das kann ich doch niemandem verzähle. So, wenn mer jetzt... Wart, hier war noch irgendwo e Spinn. Genau. So, pass uff, du. Ja. Nein! Und do war ach noch e Spinn. Das is jetzt wieder so Geschicht, ne? Jetzt schon fünfmol do gewes. Ich glaub, die do Spinn han ich noch net emol gesieh. Is die Spinn jetzt eigentlich direkt do unne ringefall, oder? Ne, in die Richtung, ne, hier, genau, hier sin mer lang gang, ne? Genau, hier sin mer lang gang. Dann sin mer hier rüber. Bleib. Zappel net so. Ah, okay. So, ach, guck mol hier. Oder sin die jetzt an ner anner Stell? An die do Spinn kann ich mich nämlich ach gar net erinnere, irgendwie. Hier war awwer noch een hier unne dran, genau. An, ach noch mit dem Giftstachel. Weescht, die halle jo nix aus, awwer wenn se dich erwische, bische halt einfach kaputt, fertig. Dass die immer so zappele müsse, ne? Der war doch, den han ich doch, der is doch tot gewes, oder han ich den vergess zu mache? Ich glaab, den han ich vergess. Scheiße. Is die Frage, krieg ich das hin, dass ich hier so... Sehr gut, sehr gut. Sehr gut. Uffnemme. Ja. Ah, ich wollt grad sage, do geht's ach widder in e Haufe nix. Ach, Estus Flakon Scherbe, sehr gut. So kommt jetzt gleich der Frosche rausgehupst, genau. Sehr gut. Gehn mer widder do rin, schön. Dann halle mer uns über dene Weg mol de Rücke frei. So. Okay, die wär jetzt halt e Waff mit e bissje mehr Reichweite, wahrscheinlich ach net verkehrt. Gut. Sehr, sehr, sehr gut. Ach genau, do ware ach noch so e Haufe Spinne. Sehr gut. Ach du. Do ware zwee, do war in der Eck ach noch eener. Das is natürlich schlecht. So, awwer die solle grad do rinkomme jetzt. Genau. Treffe bitte, treffe. Net gehe de Türrahme. Zielwasser is net so sei Gschicht. Das muss mer einfach sage, wie's is. So, was mach ich jetzt do hinne mit dem Held? Am beschte wär's druff und direkt so oft zusteche, bis er nimmi kann. Jawoll. Jetzt hat er mich doch noch getroff. Drecksau. So. Weg, weg. Warum kann ich hier eigentlich net durch? Na gut. Vielleicht ach gar net so schlecht, dass es net geht. Weil sonst hasch natürlich so e bissje das Problem, dass du, ware hier ach noch welche? Dass du dich do drin jetzt net verstecke kannsch. Dann hasch du direkt die ganz Scheiße widder an der Hacke. So, wenn ich jetzt hier, do ware awwer ach irgendwie noch e ganzer Arsch voll, ne? Pass uff. Nee, pass uff. Alter. So, jetzt awwer. Und zwar war hier irgendwo, do war so een. Do hinne war een. So, das reicht jetzt für de Anfang mo. So. Do her. Komm do her. Tschüss. So, wo is dei Kollegin? Wo is se? Ach, do kommt se angewackelt. So. Und tschüss. So. Jetzt war, genau, hier war noch so Drecksau. Ja, das kann ich doch vergesse. Komm du her jetzt. Komm, trau dich. So, der is extra für dich, hab ich dene Degen hier. Nur für dich hab ich dene. So, pass uff. Ah, das war so, den losse mer mo. Oder? Ach komm, eigentlich. Eigentlich bisher war es, ich hab jetzt erscht drei von dene kaputt gemacht, awwer bisher war es immer Lappe. Komm, hopp. Mir probiere mo. Geben noch eener und noch eener. Oder du die Spinne uffm Ricke, hä? Das is ach bissje unangenehm, oder? Hätt ich kee Bock druff. Das erinnert mich so bissje. Ich hab so e Hörbuch gehört. Das war eigentlich, es war schon e bissje eklig irgendwie, awwer es war eigentlich ach irgendwie ganz cool. Und zwar war do Planet, Oder nee, eigentlich müsse mer annerscht anfange. Und zwar war do quasi Experiment von Mensche, ich weiß nimmi genau, was für eens, do sollt irgendwie was gezüchtet werre, kä Ahnung. Und dann is das Schiff dort irgendwie Bruch gelandet und dann han die dummerweise aus Versehen, wie auch immer, han die statt irgendwas anneres, han die quasi diese Spinne sozusagen genetisch so verändert, dass die sehr intelligent wor sin und groß gewachs sin und was weiß ich was alles. Und dann sin quasi diese Spinne sin dann quasi wie so, also wie die Mensche als Astronaute do rumgefloh und so. Und das war eigentlich ganz lustig. Bleib schä do drin. Komm, bleib schä do. Hau net ab. Ich hab noch mehr Pfeile für eich. Bleiben schä do. Jawohl. So, do war noch e Spinn drin. Die will ach schon do rauskomme. Jetzt müsse mer nur gucke. Nein! Alter. Jetzt hot er do owwe irgendwas anvisiert. Ich wusst gar net, dass do owwe e Spinn is. Das is die, wo do runnergefalle is, hä? Na ja, ja, ja. So, die hammer wieder. Ich han jo gesaat, s nächste Mol nemm ich e Heimkehrknoche, awwer ich mach's jetzt net. Ich will einfach zum nächste Leuchtfeuer und fertig. Na? Ja? Fackel brauche mer net. Rollen wird benötigt. Das hammer gemacht. Die Frage, wo komme mer jetzt raus? Ich will doch einfach nur zu diesem Leuchtfeuer. Okay. Ich bin grad so e bissje zappelig unterwegs, bin ich ganz ehrlich. Ah, jetzt bin ich quasi, wart, bin ich? Nee. Ah, jetzt bin ich hier owwe quasi. Verstehe, verstehe, verstehe. Jetzt könnt mer theoretisch hier runnerhupse. Das is mer awwer e bissje zu gefährlich, weil ich net weiß, was dann vielleicht alles uff mich eingestürmt kommt. Deswege würd ich, glaab ich, versuche, einfach nochmol den gleiche Weg zurückzugehe. Und da. Ja, guck, genauso is es nämlich wieder. Es is so Waschlappe, awwer dann bisch halt ach mit einem Schlag quasi kaputt. Zu schwer zum Öffnen. Alter, ich kann die kaputt haue. Wie geil is denn das? Das hätt mer ach mol kenne in der... Okay. Das hätt mer ach mol kenne eener vorher sage. Do hätt ich jo vorne die ee Tür vielleicht ach kaputt haue kenne und dann wär ich do zum Leuchtfeuer komm, oder net? Es is vielleicht das Abkürzung. Ja. Vor links, deshalb parieren. Ne. Hopp. Hopp, ey. Mann. Männer, ich käm do noch mol zurück, wenn ich hier irgendwie versuche, do drüber zu springe. Wahrscheinlich jo net, ey. Doch, stark. Alter, ich bin so gut, boah. So, hier is das Leuchtfeuer. Und hier will ich rin. Alter, do sin ach Spinne drin. Kenne mer durch die Gitter durchschieße? Geht das? Wahrscheinlich net. Ach, guck der's an, wo er stecke tut. Was will ich jetzt so dazu noch sagen? Hitbox des Todes is das. Was is, wenn ich do einfach so e bissje gege die Dier kloppe? Mache se mer dann vielleicht uff? Ja, wahrscheinlich net, ne? Öffnet sich nicht von dieser Seite. Ja, das hab ich mir schon gedacht. Do is ach kee Fenschter, ne? Ich hatt jetzt irgendwie gedacht, wenn ich do drin schieße quasi, guck mol, do kann ich mich wahrscheinlich runnerfalle losse, wenn net das geht. Do misst mer halt zuerscht wisse, wie mer hochkomme, sozusagen, ne? Ich drick do einfach mol de Heimkehrknoche an. Do konnt ich jo net hoch. Wahrscheinlich ach besser. Do sin wahrscheinlich e ganzer Arsch voll Spinne unnerwegs. Ach, geh doch weg jetzt. Der kann awwer ach net dann irgendwie drüwwer steige oder irgendwas, ne? Do geht nix. Das is halt ach so Geschicht, ne? Also loss ich mich jetzt net runnerfalle, awwer das is bestimmt, kennt mer do ach irgendwie sage, ei, pass uff, du kannsch dich, oh fuck, sorry. War kee Absicht. Guck mol, do owwe die, das is an jeder Eck. An jeder Eck. Gibt's doch irgendwo e Loch von dene Drecksviecher. So, wie komm ich jetzt do rin, ihr Leit? Wie komme mer jetzt do rin, ihr Leit? Misse mer uns do vielleicht wirklich irgendwie von owwe runnerfalle losse? Mir komme jetzt halt, so wie ich die Sach sieh, so schnell dort nimmi hoch. Schad, ne? Jetzt ha'mer uns so annegequält. Ja, ich, kä Ahnung, ich nemm jetzt e Heimkehrknoche. Un dann du mer zumindeschtens mo uns uflevele. Un irgendwie komme mer do bestimmt noch an das Leuchtfeuer. Pass uff, mir misse jo zum Levele no Majula. Dann würd ich sage, mache mer das. Do kann ich mich awwer nirgends runnerfalle losse. Guck, wie se do rumfläzt, hä? Ich. Is that a shard you found? Wart emol. Here. Ja, ja. Schwätz net. So, wo war dann es Kätzje? Un zwar, das Kätzje hat jo noch so e paar coole Ring gehat. Wie is es dann? Ah, do hockt se. Guten Tag. Guten Tag. So, un zwar. Jo, do brauche mer nix. So, un jetzt zwar, dene fand ich eigentlich ganz geil. Für de Notfall sozusagen. Un dene bräucht mer halt aa mo. Spieler mit selben Gott. Nee, das brauche mer net. So. Gut. Jetzt könne mer dort vorne mo noch e paar Level mache. Un zwar ploppe mer mo noch jetzt e paar von dene Seelebällcher. So. Un dann kriege mer vielleicht, kä Ahnung, noch mo e, zwee Level hin. Do müsst mer irgendwie so auswähle kenne, also so quasi Control gedrückt halle, mehrere auswähle un dann so sage, bitte alles ploppe. Das wär eigentlich ganz geil. Wie viel gibt das? 10.000, okay. Dann würd ich sage, das letzte hebe mer uns mo für schlechte Zeite uff. Wenn mer irgendwann mo am Händler stehe un denke uns, Scheiße, jetzt fehle noch 1000, un dann hole mer das. Ja. So, pass uff. Estus Flakon hammer. Abmarsch. Sehr gut. So, un aufsteigen hammer. Jetzt hammer gelernt, dass dieses ANP ganz gut is. Deswege mache mer das jetzt mo. So. Ich glaub, mehr Scherbe hammer net ingesammelt. Nee. So, un jetzt is die Frage, solle mer mo hier zum Schmied nochmo gehe? Un ich weiß net, Ausrüstung verstärke. Würd ich eigentlich jetzt erscht mo net mache. Mer weiß jo net, was mer halt noch für Waffe findt. Do braucht mer das jo vielleicht mo. Mir könnte uns natürlich mo gucke, ob mer uns Dann hier vielleicht nochmol Pfeile oder was kaafe. 270 hab ich noch. Jetzt han ich 500, nee, jetzt han ich irgendwie knapp 700, fascht 800. So, ihr Leit, das war's für heit noch emol. Un ich muss schon sage, das is wirklich episch. E verlassenes Dorf voller Spinne un Zauberer un weeß de Geier was. Heer mer jo uff, dann han se noch so komische Spinne huckepack, wo dann, das is ja ach eklig, ne? Wahrscheinlich dann irgendwie die Fühler oder was in dene so rin gerammt, ne? Un dann so ähnlich wie hier, Men in Black 1 war's, wo die Kakerlak in dene Mensch ringeschlüpft is. Heer uff. Ich kann jo eh alles, was so mehr Glieder hat als ich, kann ich jo eh net leide. Awwer gut. Wie dem auch sei, mir müsse jetzt halt mol gucke, wie mer noch an das eine oscherische Bonfire komme. Ich weeß jo aa net, das is do hinner dene Gitterstäb un ich komm net dran. Das wär awwer schon gut, wenn ich do mol dran käm, weil sonst muss ich jo überall immer dene ganze Scheiß do mache. Das gibt's jo gar net. So. Awwer is jo aa egal, mir werre noch irgendwie e Weg finne. Ich gewwe uff jede Fall net uff. Un ich hoff, ihr hattet trotzdem e bissje Spaß, ach wenn ich das Bonfire jetzt net gefunne han. Un mir sehe uns dann beim nächschte Mol widder. Vielen Dank fürs Zuschaue un bis dann. Ciao.